Koukoug sellerien ger, penaos e tro ar bed? Setu ni asambles war Bali Breizh o kantreal dre ar vro. Penaos 'mañ kont, Elo? Mont a ra mat kenañ, trugarez Goulwena. Ar mintin-mañ emaomp koste gwaz an Intel e Landol, pa lârin mat, en ul lec'h brav abominabl, Ah ya. sioul ha gouez war ar marc'had. Aha, diskouezet e vo deoc'h poltred Charlez an Drev tuchantik, kelenner, kaner, troer ha barzh ivez. Lakaet e vo war wel e awen en teulfilm-mañ. Mont a rin-me betek Lokoal-Mendon d'ober anaoudegezh gant ur soner deus bagad Roñsed-Mor, ar biniaouer Maïlig Molo. Ha daoust hag-eñ e plij d'ar vugale selaou istorioù? Evel-just. Evel-just, met setu ar goulenn a vo savet ouzh Martine Madec diouzhtu. Allez, deuit 'ta ganeomp da bourmen war Bali Breizh. Salut dit Martine, penaos 'mañ kont? Mont a ra Goulwena Edna. Ben mont a ra mat-kenañ, mat-kenañ. Lakaet 'peus emgav din en ul lec'h sioul-kenañ amañ e Landol. Perak bezañ dibabet al lec'h-se? N'eo ket pell a Zormezi. Me zo e chom un tammig pelloc'h 2 km a-vremañ. Ya. Ha e Landol emañ. Setu. Ha Kerriwelleu, a kaver an brav-tre ul lec'h sioul, gwiv. Neuze, setu perak 'm eus choajet. Dont a rez alies amañ? Ya, lies, lies-tre. Oan ket pet chwer ar sun, div pe ter chwer. Da neuial pa vez brav an amzer marteze e-giz-se? Gwraet 'm eus hein, met mont a ran pelloc'h d'un anwal ir Verdon, Ah e ya. Lokoal-Mendon. Ah ya, ya, matre. Tro 'teus bet da vuheziñ baleadennoù en natur e-giz-se? Peseurt lec'hioù all a zo brav da welet amañ? Ur bouch treuz zo da welet lec'hioù sioul, lakaomp d'un tural hag ur war, e sur valeadenn Ilan Devan, hag zo baleadenn ul listouer, zo brav-tre. Ha dural e loch-tank e sur ur valeadenn hag a ra un dro aze, mont a ra tag loch-tank, brav-tre eo. E Lokoal-Mendon n'eus ket kalz a vinotennoù kentoc'h tro-dro ur forest aze, gourinis ur forest, anaouet bras baleadenn Kadudal aze. Aloubet oc'h 'pad an hañv marteze gant an touristed pe Pas n'eus ket kalz a dud amañ. Dioù kosti Lokoal-Mendon tamuch met pas kement ça. Santout a ran eo a-bouez an natur en da vuhez. Penaos e vevez an dra-se? Perak eo ken a-bouez? Ba, ne oan ket don eo inegn, plij a ra din gwelet loened gwiv inet, dreist-holl e-pad ur gouiañv eo sur bouchad inet aze de welet. Hag anavezout a rez mat ar gwez, al loened? Un tammad, anav a ran un tammad an inet, kemer am eus livreù et tout, studial et tout, anavet, setu ha peur n'em eus gevel lunedoù et sellet doc'hte, met e-pad ar gouiañv. Ya, dreist-holl. Tuchantik e vo lakaet ar gaoz war al lennegezh evit ar vugale, met diouzhtu ez eomp d'ober un dro war Roazhon Intel asambles gant Ronan Hirrien ha daou besketer. P'en emgav an dervezhioù amzer vrav e plij da David ar Gall ha da Tudual, mab dezhañ, mont da besketa war gwaz an Intel. An dreneged eo a glaskont, met pesked fin eo ar re-mañ. An draeneg zo ur pesk prec'h eus un chibousad ra. Peuve dichal tuha idan an istredi hag peuve la pesket ben ya de glach ha peuve chal chibouesa ne vernimen ben ar fin dreist-holl peuve froudao peuve froudao kreñv Fin a bep seurt traoù maret derriel kont aveit pechetat anezhañ ha n'eo ket n'eo ket ken he seun mod all e vez digasem pesket bemdez d'ar gêr met ne ran ket. Nelson ma ur lorbenn. Là neus un ma vez a hui o pesk ver koutant war de grogabach. Ha tien ema anval a-walc'h. Enfin, change tout matin. Anval a-walc'h d'o pesk duir. Neuzen reve ar liviaou, reve ar kours an de pe kours ar ble, je krogei bar pe pa. Bon, kamarad tagn zo pet o deus tapet lod d'ur c'hours ma get get re ru ma, neuzen meus lakaet an ru. Mar se vout trabet de belet. Hein. 2 cm a 20 e rank bezañ an dreneg tapet. Mar deo bihanoc'h e vez lakaet en dro en dour. Goper zo bourrus e ba gelor a sonañ eo pellgomzer ne chet trabet malus ma peus soan manzen iom pa de pa d'erroriad, pa un pa d'un deber, ui zo vi roue ur bed ama bar baradouez du le peus un tamme ur liviao, ur vro zo kern, d'ur c'hours ma hag ur blin eus kaladut, ha neuzen ba bevem tranquille hag o seder hag dihanchen ha distresset o pesket vernatud ur pesket. Eüruzamant ne ra forzh tapout pesket, kar n'eus ket bet tapet hini bet en dro-mañ. An dreneg zo chomet e fouz ar stêr, ken brav ha David hag e vab war c'horre. Mont a rez da besketa ar wech an amzer, Martine? Pa an eur anchet. Non, non, non. Pa zout erruet war da leve, teus lavaret din e toa c'hoant ober un dra bennak evit ar re all. Tu dit kontañ din an dra-se? Ya, peulabouren e oen klañvdiourez e ospital an Alre. Ha deuet em eus tud kor lies ino unan, me gave ganin e vez bet mat mont i darempred get ur rezoù ino unan, met 'meus kavet petra gober gete a-benn ar fin. Mat. Elle em boa disket bronneg, Ya. Me soñjet, mais perak pas mont de lâret istoerioù d'ur vugale, un dra bronneg, ur bronneg oblige degn, ha lâret istoerioù d'ur vugale oblige degn, neuze divizet 'meus klask ur feson d'ober un dra-se. Ha neuze e rez an dra-se abaoe, peseurt leurioù a lennez dezho? Leurioù hag oblige degn, dija. Ya. Kavet er vediaouegeu. Ha treu fentus, treu bamus, treu diorteit, brav, ha livreu a bep sort evit lakaat ur vugale de goñs un tamm pe de zizoleiñ treu brav a-ziàr an natur lakaomp pe istoerioù fentus emañ get Luernet, Bleideuil, seurt treu. Ha lod brav gwelet 'm eus ez teus kaset unan pezh ganit aze? Ya. Hirio e vez graet leurioù brav eston. Aze ul livre pop-up Lior ur boblanet. Ha neuze e galleg oui. Ya, setu? Ya, ha troet 'meus e bronneg. Setu, lâret 'meus un dra-se 'barzh skol Diwan Elrel da skouer. Da lavaret eo amprestez leurioù d'ar vediaouegoù hag e troez anezho. Ya. Mais pet levr e-giz-se peus bet tro da dreiñ? Anchet, betek bremañ un gentañ bennak marse. Ah ya, daou vo embann un de bennak. Bon, anchet. Diferiet eo get, get men gwaz ur sort hag Ah ya, setu. Et vo suroc'h ur sort. Ar c'hoant poa trugarekaat ar vediaoueg. Ya, peogwir a-grej de tud ur vediaoueg me meus dani de gas ir skolieu, ir vediaouegeu, Moussin vez kavet ur bouchad treu, mont a ran de furcha, ha gellet a ran un dra-se lakaam ne ket droet ampresteun, met prestet vez den ur seurt Ah ya. mont er-maez. Matre, matre. Daoust hag-eñ eo ar memes doare da lenn e brezhoneg hag e galleg? Pa, tamm ur bet da liesañ ur vugale glev bronneg er skol, met pas er-maez hag ur skol. Neuze netchet ou yer vamm, neuze rede komz eit el ma veuet bugale allofon, e galleg vel lâret allofon. Ah ya. Neuze peut lârer un istoer e galleg, ben vel neut un destenn ha peutch. Setu. Me pe vez gwraet e bronneg, gober ur jestreu, pe treu get men daoulagad, pe men beg, pe C'hoariva, kaji. Un tammutch. Ya, aes eo desachañ evezh? Ya, ya. Ya, ya. Gwelet 'm eus e oa un istor aze fentus. Ya. Penaos e plij dit eskemm gant ar vugale? Aze, al liv-sañ choubidouez ou ur sort oa une histoire fentus ha redet de ur vugale lâret diriaou ut eit laka loñsañ de adgaouit i lib en deus kollet hag en deus debet katiaou. Neuze goulenn a ran d'ur vugale lâret Gerioù burzhudus. Ya, setu. Ne djerchet doc'htu neuze rode adlâret Hag an dra-se a fentus blij ve. dezho. Ya. Ya, ya. Daoust hag-eñ eo un doare efedus evit deskiñ ar yezh da soñj? Eit ur vugale? Ya. Ben, meurat, ne vern penaos muioc'h-mui vez klevet bronneg gete, muioc'h-mui vez kemiret. Plijadur o deus neuze da selaou an istorioù. Ya, ya. Ba, trugarez vras dit, Martine, ha ken ur wech all marteze dirak un istor bennak. Trugarez. Emaomp diouzhtu o vont da adkavout Telo hag e gouviad. Ha setu me lokoal mendon ha ne c'hellen ket dont amañ e lakaat ar gaoz war bagad Roñsed-Mor. Penaos 'mañ kont, Maëlig? Mat-tre ganit? Ma mat-tre, mont a ra, te zo soner a bagad Roñsed-Mor. Setu, ya. Hag emout o chom e lokoal mendon. Ah ya. Abaoe pegoulz neuze? Ba, a-viskoazh, ganet on amañ. Ya. Ah, pas amañ, mais... Te zo genidik deus ar vro. Setu, ya. Penn-kil ha troad. Ya. Ha daoust hag-eñ e plijus bevañ e lokoal mendon? Ah bah, elle raison, ya. Perak 'ta neuze? Ba, peogwir deuet peus ar l'air dija. Ya. Hag un ergel a zo mat-tre, un dud, Ya. un dud a zo dreist. Hag e pelec'h momp resis aze? Aze eomp ar vinojenn, lâret 'vez vinojenn Kadoudal. Ya. Hag ba, un dro-vale, rar un dud er gumunenn anav an hent-mañ. Hag, Hag amañ e gwaz an Intel, quoi. Gwar an Intel. Hag a zo brav spontus. Met lâret ria. Non, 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 non. Maëlig, te zo o chom e Lekoal Mendon, daoust hag-eñ e diaes prenañ ti amañ e Lekoal? Bord ar mor, mod-se. Ba, a-raok e voe elle e pep lec'h un tamm match, mais bremañ ya gant ar perzh zo bet. Hein. Un inezenn amañ, Lokoal, a zo arrivet tcher spontus. Ya. Ha neuze un dud ne lantcho mui prenañ un teuer amañ. Ar re yaouank e, ar re yaouank e start spontus. Ba ya, un dra-mañ zo chalus avedon, mais Ya. bon, me 'm eus bet chañs prenañ unan bladaou zo bremañ neuze il y a de campagne eomp bremañ, mais unan arrive evit prenañ unan un teuil bremañ, de je possible. Ne suis possible. Maëlig, te zo skolaer duezek? Ya. E pelec'h 'ta neuze? Er c'hourz-mañ eo on e Pleren, Ya. e kichen Gwened. Kichen Gwened. Ya. Plijus? Fiskal. Ha penaos peus desket komz brezhoneg? Ha me 'm eus ba, kroget moe ul liagn kentelioù er skolaj 'm eus kroget. Ya. Mes de vat 'm eus kroget er skol-veur hag àr-lerc'h 'm eus graet ar stummadur gant Stumdi. Ma dont a ra brav ganit, ça? Ya, ba, klask a ran, ya. Hag ar brezhoneg zo deuet da vezañ da vicher. Ba, ya, ya. Matre. Me gave, me gave interesusoc'h ma micher e brezhoneg aveit just gober mech skol e galleg. Matre. Bon, bremañ m'on vont da gaozeal un tammig de sonerezh, memes tra. Ya. Deus bagad Roñsed-Mor. Abaoe pegoulz emañ deus seniñ ar bagad? Ba, kroget 'm eus tro 2003. Er rummad kentañ, quoi. Ya, setu doc'htu. On arrive vras. A-raok e oemp er bagadig. Ya. E d'ar skolaj. Ha plijus eo ar bagad, hein. Ah ya, fiskal, ya. Ur vieux a-feson. Hag a-raok mont pelloc'h, lakaat ar gaoz war ar bagad, emañ o vont diouzhtu da selaou bagad Roñsed-Mor, asambles gant Gilles Servat, gant un ton anvet Les Tailleurs de Pierre. Beneurion, beneurion dornet mat, àr-lerc'h o labour ar bravite men hor vro. E vravite arall, lakaet oc'hpenn get ur spered arzour, e voemp un dud. Beneurion, get ho kizell, ur men kalet ya da vout tine, hag ur groanvenn rust ya da vout ken flour edan kalon an dor. Soneurion Andro, Kasaba, Gavotenn, pet dañs fiskal zo ganet edan lusk taol o mell. Setu un ton a-feson gant ar c'haner Gilles Servat hag a zo chom e Le Mandon ouzhpenn da se. Ya. Ma il glar din ta plec'h eo bet enrollet ar video-mañ. Ba amañ. Ba ya. Ya, ya, amañ. Ar lodenn get ar bombardañ a zo bet graet amañ, resis. Ya. Hag chouejet hor boe, pa oa mi prientain ar raktres, p'on deus valorizañ, an chef lâret. Ya, ya. Lakaat war wel. Diskouez lec'hioù brav hag ar gumunenn. Ya. Neuze bezo ur lec'h ar un dolmen, Ya. hag e-kichen la quenouille de Sainte-Brigitte ivez, hag dirak ar stêr evet la peuve un achumant. Quoi. Ha puis, vez ket graet alies videoioù evel-se gant ar bagadoù. Penaos peus bet ar mennozh sevel ur c'hlip evel-se? Ba, er c'hours-se e oe bet nullet ar c'honkour get, get ar Covid. Ya. Hag ba, ne oa ket nitra d'ober benn ar fin. Na met sonain, pleustrain, mes Gwelloc'h eo kaout ur pal ha neuze on eus bet ar soñj-mañ ober ur film hag un ton hon eus divizet e oa un ton sonet Gwerzo hag hag plijet omp hag atav e oamp e farsal ah ret 'vez gober unan àr an ton-se hag ba benn ar fin on um lañset N'eo ket ar wech kentañ emañ bagad Roñsenn-Mor gant Gilles Servat aboe pell un Ah istor non, a-gozh hein. Gilles Servat a zo unan hag ar bagad. Bah setu. Ah ya ya ur chupenn en deus. Ya. Matre. Ur sonour hag ar bagad eo. Ha petra esperet bagad Roñsenn-Mor? Pep bagad eus un tammig un doare sonerezhel da welet an traoù? Ur spered familh, Ya, dija. Santet 'vez. Ya, setu. Hag ar sonerer, bah, sonerer Mendon, hein, sonerer Kemper et sonerer Kemper. Setu pep hini neuze. Hag ar sentiment eus ivez e vez lakaet kalzik ar re yaouank en a-raok. E Le Mendon. Ah ya, klasket 'vez, ya. Ur skol sonerer hon eus. Ya. Hag klask a ram lakaat ba, ar vugale de sonañ ar muiañ, hag tud ar bagad de chenamet kelennerion hag ar o zro, met tud ar bagad ivez. Tu reiñ a rez kentelioù da skouer? Ya, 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 ya. Kentelioù binioù bras de de tudio quoi. Plijus. Hag bezo ivez ur gwel hag a vo bep bloaz gant bagad Roñsenn. Ya, setu, un trophée. Ya. Un trophée. Hag a-raok e oe miz Mae. Ya. Hag a-c'houde ar blez paset, on eus chañjet e bremañ e vez graet e miz, miz Gouhere, peseurt miz Gouhere. Hag oc'hpenn e un drecht ur lec'h fiskal dirak ar gwar. Bord ar mor. E achetur en ur park neuze. El Djehal, quoi. Ya. Hag seniñ a rez ivez daou-ha-daou, Maëlig. Ah ya, setu. Perak 'ta? On peut dire meus kavet ur c'homper hag ar chouej. Hag a zo piv? Julien Cargozia. Ha pelec'h peus bet tro da seniñ neuze? Ah bah ar peurliesañ e krogez bon, pa te fechtañ el-se evit farsal hag ar lec'h ba e ah son a donet dorama de trezam neuze nia de ginnig ur c'honkour bennak hag hag el-se Ha plijadur zo. Ah ya ya. Gwechall gozh e oa Dedermeut hag a oa e penn ar bagad. Roñsenn-Mor, brudet bras e oa. Piv zo e penn hiziv an deiz? Bah Julien. Julien Kergozan, just a-walc'h. Peus ket dibabet an hini fallañ. Mais monsieur Andy Babette payant me dit Ah. oui en chat. Bah, très... Bon, bah, trugarez dit, Maëlig. Bah, trugarez d'or avec bout d'amañ. Ah bah, gant plijadur. Ar blijadur ebet ivez kaozeal eus bagad Roñsenn-Mor. Hag emaomp bremañ o vont da Gilaou Serge Le Gougec, maer kozh Lokoal Mendon hag a zisplego deomp istor ar gumun. E-men mont a-dreñv e kaver ar chapel. N'eo ket ur chapel, he, met un iliz, un iliz parrez ebet, peogwir e sant gwall a vez inoret amañ, hag emaomp bar Mor-Bihan. Ba men ma Lokoal, Lokoal e kaver just un tammig pelloc'h eit an Alre, koste stêr an Intel. Un aotrou maer zo genin amañ, hag ez oan da lâret demp doc'htu perak e vez graet Lokoal mendañ div barrez e oe a-ziagent? A-gent e oe dibarrez e Lokoal Menden sur, sur Oal. E oe parrez Lokoal, bezo il melier bleiev ma de anvet Lokoal. Lokoal oe barrez kour bras, ha Menden oe il barrez aral, tost-tra de Venardenal, pe de ju, de chen ame inantir liaou etreze. Un i barrez deus bivet dalma de Assam, betak blé triviakan à peu près, triviakan winek, me gafrenañ. Betak triviakan winek, izoubet blessin, une édite impériale à Napoléon Bras, peu un homme de Sion Anawet, a wel a vrud. Ya. Bezoubet gi barrezman, un den hag tout a votonet de Anab, Georges Cadoudal. Georges Cadoudal, oe en den hag a chome e yelemet pennek a liam a oa maman. Penet ju yon doe anseot laeugn Napoléon e ble trivia kampoa. E ble trivia kan winek, neuze, Napoléon bras en doe kemeret une edin impérial avei ma vez bubet Paris bet ilokwal. Neuze, oe, evit punisse ar Avec punisseur, ma carotte, ya. A wodi lokwal zo bestaget de venden, ha ne chemin a bail baez lokwal menden bremañ. Petra eo ar varzhoniezh ma n'eo ket ur gaou gouest da dreantiñ ar wirionez. Sed aze ar pezh a soñj Charlez an Drev. Kanañ, kelenn, treiñ, sevel kanaouennoù, morse ne gavir e amzer. Mont a rimp d'e heul etre Kore ha Brasparzh, Charlez an Drev barzh ar vuhez, setu poltred un treizher diwar temz e ijin, bet sevenet gant Aziliz Bourgès. Sellet war an tro-dro lec'h m'emaout. C'est an delioù aet chech an delioù ya. Hirio emaomp o vont d'ober un atalier skrivañ barzhonegoù. Da lâret eo e sellez war an tro-dro petra a weler. En aer, en traoñ, ar geot, ar gwez hag all. Ha da c'houde gant ar binviji ho peus da lâret eo ar gerioù, ar pozioù, ar c'hreion hag un tamm paper e skrivez un dra bennak evit resteurel pezh a peus gwelet en ur klask bravañ d'an traoù ma c'heller evit lakaat an dud da gompren pezh a peus gwelet ha lakaat anezho matre da ijinañ traoù bravoc'h c'hoazh. Ouzh an heol er plegenn gouez, 'vel seizenn avel en em sil e-touesk ar gwez. Mank e forzh eus an hent zo dirazon, an dremmwel ouzh va sell, ar ar va tout cas, fenn hag ez a ar buzhug e-barzh ar park. Hag ar plac'h a din, me ya me da c'houde diouzh an noz pelec'h ez eont da gousket da deiz ben dont a ra ar peizant tro c'hwec'h eur bennak hag e zigor en-dro an dorojoù hag tout ar buzhug e-barzh hag e kas anezho da gousket er gêr 'barzh ar c'hraou. Va zud a oa peizanted e Kore, setu 'm eus labouret ganto du-hont. Bihan-tout ez on bet soubet 'barzh an douar abaoe ma daou pe dri bloaz matre. Soubet an treid e-barzh hag ar penn ivez d'am soñj hag n'on ket deut maez c'hoazh. Verbedin, stin kor. Dremmwel. Ouzh an dremmwel. Plegenn gwez. Il n'y avait pas que des chasses à vor. Oa, oa chasse penn-pae, rez oa oas tout. An hangar zo e kuit, hein? Ah bah ya, eo bet fraezh diouzhtu. Ah bon. Eo bet pil, oh ya. Hip eus anvet un dra ivez gwechall. Hein? Tre. Iz bet edan. Ha fas da, da, da nen oa, Ya. oa ar c'hraou. Setu, Ya. just a-raok an hent, ya. Ya. Hag amañ vez gwell, amañ ar c'haileur, maner. Amañ ar leur, leur dorn a oa maner, amañ. Ya. Amañ ar c'haileur, da c'houde ez bet se un tamm kraouig moc'h, hein. Ha war-lerc'h oa an ti kozh, hein. Me 'meus ket anvet, n'on ket bet chom 'barzh, me. Non. A-raok pa oa deuet ma mamm, hein, bet chañch ti. Ya, ya. Hag eñ vije bet boued, boued moc'h da c'houde hag vije ribotet an deiz. Amañ oa un toullig da zont maez un tu bennak, uheloc'h oa an traoù amañ, hag oa un toullig da zont er-maez. Me a gustume mont dre guzh aze pa oa ket c'hoant labourat 'ba ar gêr Ah ken. bon. Ez en da ti, ti ar c'hemener da wel pezh mod oa an traoù, pe un tammig uheloc'h. Gwelloc'h oa an hent ban, ban dic'hlaou aze, ha Ya. kaozeal ha teskiñ ar vicher ganto. Fas de, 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 deus lec'h ma oan o chom, hein, a oa munujañ. Aze da welet anezhañ, ha e laboure tout gant dorn, mar se ne oa ket a dredan 'barzh an atelier. C'est tout an traoù 'vez graet gantañ. Ha eñ 'meus desket toullañ, rabrotiñ hag all eskenn a re an dra-se. Da c'houde oa c'hemenn an tammig uheloc'h. Ha ez en ivez da welet anezhañ hag kaozeal a raemp kalz ha gwelet, gwelet a re anezhañ troc'hañ an dilhajoù, gwriañ anezho. Hag tout, tout va dilhajoù betek va 15 bloaz 'meus bet graet dion. Parkeier va zud oa hen tuel d'an hent. Setu ben ar fin e oan me gant tud deus ar vourc'h, tud noad ganin hag ar micherourien hag all anvein mat. Ha deus an tu all ivez, pa troen war-zu an norzh, e zellen deus ar parkeier, ha pa oa daou di mont da labour, ben ez en aze. Setu ben ar fin e oan deus an daou bed er memes tro kwa. Ganet war ar maez, sell war ar maez pan oad bihan, hed ar c'hlanioù, dre ar vengleuzioù. Aze kan. Kan ar vuhez, buhez an dud. Tud deus war ar maez, ar vez mut. Meur a zro on bet va-unan anvet, ur wech ma vefor bet din vezi tav ganin bepred. Hag ar c'hwitell o vezañ c'hwezhet ba va spered, war c'halved a-hed al linenn, outi fin ebet. Keloù dit. D'an berr d'an bihan deut amañ. Ben, peogwir benn ar fin al lin a, a zo un enouarn gwechall, a zo bet toullet bloavezhioù 20, 1920, hag en eus treuzet ar parkeier deus ar plas amañ. Da lâret eo, da c'houde ken e veze anvet an tun traoñ d'al lin ha tun d'al lin. Met d'ar mare-se eo bet graet, setu amañ, bet ar fin e oa un hent hag a zee d'ar parkeier, dreist-holl. Hag amañ emaon e-kreiz va bed un tamm. D'ar mare-se oa da lâret eo daou rummad tud re a oa perc'henn war o douaroù ha re ne oant ket. A-benn ar fin e oa un diforc'h, tud un tammig pinvidikoc'h pe pezh lâre va mamm 'ta, ni n'hon eus ket a douaroù quoi. Setu rummad tud daoust hag ha ma veze labouret memes tra. Alies e vez e vez lennet e vez gouezet talvoudegezh ur park hervez an anv. Amañ oa ket met bon lec'h all 'm eus bet gwelet e lod oa Park ar Gwinizh lakaomp. Hennezh a deue gwinizh brav e-barzh, Park ar Gwenan pe Liorzh ar Gwenan. Ha e oa mat lakaat ar gwenan da c'houdoriñ ha da c'houde ez aent da gutuilh bleunioù. Ha gwechall an dud aze buan war an anavezout an traoù. Hiriv hon eus graet un hent gant an traoù teknikel da c'houzout an traoù-se. Met ar re gozh a lavar me ma pije goulennet diganeomp, ni hon eus lâret petra oa 'barzh. Ar wech 'm eus bet soñj e oa n'eo ket amañ met ur park a oa anavezet Park Pouloù. Hag unan mo lâret dezhañ, ba setu hennezh feiz oa pouloù dour an jardin. Ma pije lâret an dra-se din a-raok 'vije ken chomet sanket gant va c'harrad traoù e-barzh peogwir ben ne oe ket ha ma nije gouezet nije diwallet d'am soñj. Setu benn ar fin ez eo ar skiant-prenet hag a za kuit dre ma vez roet hirio nemet niverennoù alies d'ar parkeier. Penn-kentañ n'on ket bet paotr al lizhiri. Da lâret eo ne blije ket kement daoust ma oan barrek a-walc'h da skrivañ met evidon-me e oan troet kentoc'h war-zu ar teknik, setu ar skrid ne oan ket. Dra zo deuet war-lerc'h pa oan lisead. Dont a rin ar gêr nemet ur wech bep teir sizhun. Ai, 'meus desket petra e oa benn ar fin bezañ kraouiet. Da lâret eo oa da kaout an aotre d'ober pep tra. Par gêr oa ket da quoi. Skrivañ a ren, met skrivañ lizhiri d'am mamm, traoù mod-se, met a-hend-all, nann, 'meus ket bet, 'meus ket bet skrivet lod a ra ur c'haier dezho o-unan, met ar beizanted ne reont ket an traoù-se a seurt-se quoi. Lizhiri zo bet tud all, met tud a-ziwar ar maez ez eont gant o buhez mod-se quoi. Va zad zo marv teir sizhun goude ma oan aet d'ar skol. Setu 'm eus ket bet tro da skrivañ dezhañ. Ar wech kentañ on deut en-dro deus ar pañsion e oa evit interamant va zad. Aes eus bet un troc'h, un tarzhadenn ennon kwa. Hag ben da c'houde 'm eus graet gant an dra-se. Giz ma vez bet troc'het ur gar pe ur brec'h din-me kwa. Morse n'em eus skrivet diwar-benn an traoù-se. Pa zo bet chomet ganin. Strewet er mor gant pep avel. Ar c'hrouadur o tihunañ d'en em vammañ dirak pep tra. Mil bennozh deoc'h, krouer ar bed. Va mamm gane en iliz, met an artizaned a gane doug o labour pa oant o labourat. An holl peogwir ne oa ket trouz ha safar gant ar binviji alies. Soñj 'm eus gwelet ar vasonerien kanañ, an toerien. Ha ar munujer tal-kichen du-mañ a gane hag a c'hwitelle, an dud a c'hwitelle ivez. Setu ganto 'meus klevet tud o kanañ hag ar vugale penaos e teskont gant ar klask ober giz ar re vras. Pa'z aio ar gwez da fall da heul ar bloaz, ha pep buhezig da glask en em waskañ, pa vo daoust da liv ar gwez o vont da noazh, al labourer pa vo tost da chom a-sav. Mont a rimp d'ho kaout a galon vat, deut ar mare d'ober tro ar c'hoad, ha pa vo noz, 'touez ar vugale, ar c'hontadennoù 'zalc'ho blaz ar vuhez. Muioc'h a vlaz a zo d'am soñj gant pezh a skrivan e brezhoneg evit pezh a ran e galleg memestra. Met da c'houde on aet da gerc'hat 'barzh va soñjoù, va c'houn, war pezh am boa bet klevet hag ar skeudennoù-se zo deuet en-dro am eus ah, setu an traoù-se a glot. Setu pezh am eus bet klevet an tud o kaozeal diwar-benn an dra-mañ-dra, an troioù-lavar, tak, aze ez eont barzh ar ganaouenn. Ha d'am soñj ez eo ivez un doare da treuzkas pezh am boa desket gant an dud-se 'barzh ar c'hanaouennoù ha da vagañ an traoù o vont war-zu an amzer da zont. Un dra souezhus a-walc'h deus ar vro eo ar min-se, peogwir n'eus ket kalz a lec'hioù er bed a-bezh zoken. Amañ e vez anavezet min Groez, hag e vez kavet eus Kroadri ivez. Setu an dud o deus staget an dra-se un tammig deus ar mojennoù, lod a gemer anezho evit pareañ kleñvedoù, ar remm, ar boan-mañ, pa degouskont ket mat e kemeront an traoù mod-se. E gwirionez 'meus kroget da santout an douar, da vont da zastum avaloù-douar, da hadañ traoù, 'meus santet an traoù. Ha da c'houde war ar studioù e Brest, met da c'houde dreist-holl e Beauvais pa 'z on bet, aze 'meus studiet petra oa an douar, petra oa e-barzh, en un doare skiantel. Hag 'm eus dijoloet ur bern traoù diwar-benn ar vuhez a zo e-barzh, diwar-benn an anevaled a zo e-barzh, diwar-benn ar gwrizioù, penaos ez a war plantoù, penaos int en em lakaet d'ober an dra, penaos e teu ar plantoù d'ober an douar tamm-ha-tamm, peogwir e benn ar fin e tizhac'h an traoù. Hag e komprenomp kalz muioc'h a draoù, da lâret eo, ar c'hevrin a za tamm-ha-tamm e kuit, met benn ar fin, en un tu all, e sav kement. Ne ouezomp ket c'hoazh penaos eo kroget ar vuhez. Tout an traoù-se, benn ar fin, a vag va soñjoù war va buhez pemdeziek. Maez eus an douar, ha da c'houde ez eo deuet a-blokadoù hag en deus kemeret amzer d'en em ober. Setu e reont da c'houde ur string tamm-ha-tamm. Gellet 'rafen c'hoazh marvailhañ deoc'h ma'z eo kizidik ho tivskouarn d'am mouezh. Aet eo ma holl breudeur deliaoueg ha yaouankiz da anaon. Tro-dro din e trouzioù kaer ha kanaouennoù a-ziwar ar maez. Siwazh ivez e klever safar taolioù daonet hag enkrezus ar vouc'hal da vare ma vezomp ni-holl aet da voal. E traoñ tout, ya. N'ouzon ket. Ya, ya. Anv Ya, pe petra eo evidout ur barzh, pe ur anv unan bennak? Ah, ar barzh evidon Forzh peziez. Evidon ar varzh eo un den a selaou an traoù, an natur ha tout se hag a komz a ra gant vouezh ar varzhoniezh. Ya. Anv unan, peche ma tremen? François Villon. Bah setu, François Villon a oa unan anezho. Da lâret eo ar barzhoniezh a c'hell bezañ skrivet, kanet, livet zoken, evit diskouez un dra bennak deus ar bed. Hag setu pezh emaomp o vont bremañ da ober, da lâret eo skrivañ barzhoniezh mod-se, berr-ha-berr. Setu dibabit un dra bennak hag a zo tro-dro deoc'h, wezenn, ur blantenn, forzh petra. Goulenn un dra bennak digantañ hag Skrivañ ar respont a ro an dra-se deoc'h. Redoù dir ouzh an heol er blegenn gouez, 'vel seizenn avel en em sil e-touesk ar gwez. An ket forzh eus an hent zo dirazon, an dremmwel ouzh va sell ha va fell da zont war-dreñv. An dremmwel ouzh va sell ha va fenn da zont war-dreñv. Ba, atav hon eus kanet da'm soñj. Mais kanañ asambles hon tri a oa kentoc'h da fin an devezhioù. Tangi a zisplego deomp. Ba, ni tra spécial, just dre ma zistroemp ben, ni mi pe viomp memes mare deus ar skol diouzh an noz. E oa ul lec'h a oa an nesañ evit labourat, neuze labouremp holl hon tri tro-dro an daol asambles. Ha pa oa efedus e oa efedus, ha pa oa ket ken efedus, a-wechoù e on, on oa tro da, da ganañ asambles evit ba, buziañ an amzer un tammig quoi. N'eo ket un troc'h hiret e vije. Ar wechoù e reomp Hello dir a, a, a didrouz. An igentañ zo Ha tu vije ober Hello dir ouzh an heol er plegent gouez. Etre an daou quoi. Nann. Setu, mais hiroc'h quoi. Non, mais mais c'est unan berr, unan gwagennek hag unan eeun hir quoi. Ni oa Tangi ha me 'm eus soñj tav aet a-hed de gant tadig da labourat gantañ pe da sellet outañ labourat en traoñ hag on oa ar gwir kaout un pepinier morzhol renket mat war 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 an atelier aze evit klask hon-unan, evit bezañ laoskel anezhañ tranquille ivez marteze evit ma c'hellfe labourat e-kichen. Hag gwir eo 'neus treuzkaset an dra-se deomp ivez quoi, reiñ ar c'hoant klask ober traoù gant an dorn ma vefe evit kempenn traoù, met da'm soñj eo ober traoù quoi gant an dorn. An ijin quoi, da'm soñj ivez. En fait klask atav un diskoulm. Forzh peseurt kudenn a vije, emañ an empenn dija, enfin mammig zo un tammig emose. Charlez a zo ivez emose da lâret eo emañ diouzhtu o klask un tu d'en ober gant an nebeutañ posubl a amzer, ar marc'had-matañ. Setu, ur wech kavet, kavet an dra bennak. Ur wech kavet an diskoulm kentañ, ez eus moaien efedusañ an diskoulm hag kaout an eil tro. Mon para, dre toull nor vagon kloz, Gouvet em spered gant traoù eus an amzer gozh, E da goll deurioù, deizioù, bloavezhioù, Stok an dir a zalc'ho ur gwir lusk em fenn m'en tou. En fait, desket 'm eus brezhoneg da'm soñj a-drugarez dezhañ. Sklaer eo. Hag em eus... ne oan ket prest. Da'm soñj, enfin, gellet 'm eus en ober peogwir e n'eus e oa a-du da gentañ heuliañ ac'hanon er skolaj. En fait, ne oa kelenner brezhoneg ebet. Hag en deus lâret, enfin, kinniget atav un diskoulm, kinniget deus d'ar rener, ben, n'eus ket a-walc'h a skolidi a zo dedennet da ober brezhoneg. Setu kinnig a ran, peogwir e kinnige ivez un nivod, e, e kelenne ivez un nivod, kinnig a ran heuliañ va merc'h quoi, gant ar c'hentelioù brezhoneg. Fiziañs eus ennomp war ar choazoù vez graet ganeomp. Setu e, ez eo ivez un doare da, ya, da souten ac'hanomp war e ben ober ar rez a choaze. Marteze n'omp ket a-du penn-da-benn hag e c'hellomp tabutal un tammig, met ma zeu da joaz e vo graet war-dro hag e vo... Doujet. Ya, doujet hag aet war-raok gant an dra-se, quoi. Daoust n'eo ket dres pezh a zielfennañ ar gwellañ ez eo memestra ar barregezh da, da welet ar, ar braventez, ar vuhez hag ar bed 'vel m'emañ tro-dro deomp. Hag ez eo... Ouais, da ret eo, a-wechoù e vez lavaret si, si tu fais pas ce que t'aimes, aime ce que tu fais. A zo ivez un tammig ar ger-stur gantañ a c'hell reiñ klotañ mat gantañ. Hag ez on techet me muioc'h-mui, met marteze da, ouais, da gaout ur sell spis war ar bed tro-dro din, euh, an natur, mais pe traoù all. Eus an hent zo dirazon, an dremmwel ouzh va zest, ar va Japel-mañ bet savet ganez, Jo. Ganin ha gant, gant tud all, evel-just. Ah, em eus desket ganez ivez penaos sevel ar voger da vat. Ha d'ar mare-se, ouzhpenn-se, e oan o teskiñ pozioù ar marc'h-dall evit kanañ, peogwir René 'noa goulennet diganin kanañ. Hag e oamp kroget tamm pe damm da skrivañ, me da gompren penaos e skrivez te an traoù quoi. Un doare memestra poa da, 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 da sevel al lusk. Hag an traoù-se 'm eus desket ganez, penaos lakaat ar pozioù an eil kichen egile. Ha te poa lâret din ur wech, 'benn ar fin ez eo un tammig evel 'vit sevel ar voger da, da lâret eo, e choazez ar vein hag e savez ar voger hervez ar vein. Ar pozioù 'barzh ar ganaouenn zo un tammig emose, non? Ya, bez e c'hell bezañ, ya, ya, ya. Ar chapel amañ 'm eus savet evel-se. Setu. Un tamm labour eo, met Ya. ul labour plijus-kenañ. Ya. Hag a lak ar spered da dreiñ memes tra evit sevel un dra bennak mod-se. Ya, ya. Hag e rankez en em c'houlenn, bon, petra 'm eus c'hoant lavaret? Bon. Setu. Bon, hag ar gerioù a deu gant skeudennoù en da benn. Non, kement a, kement, kement a draoù e peus skrivet d'ar fin. Hein, war ar poent-se. Lakaet, lakaet ho peus, enfin, c'hwi, gant René, gant Mikael, Mikael Skouarneg hag all, hag ar strolladoù zo bet tro-dro, ar muzik hag ar c'han e Breizh hag ar barzhoniezh memes tra da vont war-raok quoi. Digoret hon eus heñchoù d'ar mare-se. Ne veze ket kanet traoù mod-se a-raok. Nann, nann, nann. Gant al lusk-se, gant ar pozioù. Nann, nann. Hag ar mennozhioù a oa disheñvel ivez. Setu. Eus ar pezh a veze kanet a-raok. Tre. Ya. C'hoant hon oa lavaret un dra bennak diwar-benn an amzer a vevemp. Bez' e lavare un tammig an doare ma welen hor bed deomp-ni d'ar poent-se. Ya. Ya. Ha penaos e oamp o kas kuit, o taoler d'ar blatoù, 'vije gellet lavaret. Ya. Kalz traoù hag a oa pinvidik-mor evidomp, evit an amzer da zont, evit kaout un tamm kalon da vont pelloc'h. Ha chom da vezañ ni. Hor gwrizioù tamm pe damm. Ya, hor gwrizioù, ya. Hag ar pezh hon oa giz pinvidigezhioù diabarzh. Ya. Da reiñ da dalvezout d'ar bed 'benn ar fin. Setu. Setu ma ne oamp ket ni ken, petra zigasfemp? Ya, ha petra treuzkasfemp d'ar re all? Ya, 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 ya. An traoù-se a awen memes tra ac'hanomp, quoi. Dwi dim yn cofio Macsen, does neb yn ei nabod o. Mae 1600 o flynyddoedd, a'n amser e go. ECBM, Ensemble Choral du Bout du Monde, da lâret eo Laskan ha Penn-ar-Bed, zo bet krouet e bloavezh 78. Hag e René Abjean eus kemeret penn an traoù d'ar mare-se. Ouzhpenn 30 vloaz zo emañ Christian Desbordes o renañ an traoù. Christian a gustum lakaat mouezhioù all warni, lakaat ul lusk, lakaat pinviji. Hag pa glevan an dra ar wech kentañ e vezan atav fromet ha dedennet da, da welet ar skeudenn ma teus c'hoant o tont deus pezh a oa bet raktreset tamm pe damm. Non, un coup à la guitare. On va voir, on va voir. On répète, on répète, bordel. On fait ça, et après on fait un coup de piano pour voir. Gwelet rit Poiti Saint-Amelay et l'origine d'Ari Fort les filles Ostabat, la Bourgas, Halon, Encres C'hoste Mon aran, mon aran, aran, mon aran, mon aran, Ur wech eo bet e go ez eo prest an traoù, prest da Willy Woody ma teus c'hoant, e krogan da skrivañ hag aze ben e krog ul labour teknikoc'h met 'benn ar fin hep disoñjal deus ar pal am eus da dizhout gant an dra. No, ar spodou orne vir war pred, N'holl dud a soñj er gorn, a stern a loar en o zouez. Berniet an erc'h ouzh an nor, ar pod warne vir war pred. An holl dud a soñj er gorn, a stern a loar en o zouez. Ar c'hloedoù deus roet o flas an eteodero, skouarn an holl dud bodet a gontadenn asilo. Ar c'hloedoù deus roet o flas d'an eteodero, e skouarn an holl dud bodet a gontadenn asilo. Le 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 le. Skouarn an holl dud bodet Le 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 le. a gontadenn asilo. Digor din dor da dio tadig Ya, setu piv 'neus c'hoant da, da lenn e, e destenn Raphaël Ya. Perak out bras, gwezenn Ya. Bras on, ya. Te a wel memestra. Kalz a glav a, a kouezh warnon ha ma zad a zo bras ivez. Brest Un matre klet bremañ C'hellfes displegañ anezhañ pe dibunañ Perak emaoc'h en ur bern e-giz-se, penn-gozh war penn-gozh An dud o deus int d'en em dommañ pe e-pad ar goañv. Ni, penn-gozh, reiñ a reomp hor c'horf gant plijadur. Ah, Brest. Setu ur barzhoniezh a zo skrivet gant ur barzh kozh a zo respont d'ur goulenn ur barzh yaouank dezhañ. Ma n'hellit ket bezañ e liamm a spered gant an dud, klaskit bezañ tomm ouzh an traoù. Morse ne vezor dilezet ganto. N'eo ket aet da goll an nozvezhioù, nag an avelioù foeterien-bro, gouest da strilhañ ar gwez. Emañ atav ar vugale heñvel ouzh hini Aouer. Teñval o dremm hag eürus. Ha ma teuio soñj deoc'h eus ho pugaleaj, bevañ a reot en o zouez, int-i bugale a guzh kaer. Setu, graet hon eus gwelloc'h anaoudegezh gant Charlez Andrev. Oh, roet en eus c'hoant din sevel barzhonegoù, Goulwena. N'on ket souezhet. Ha setu echu hon troiad e bro an Alre, ur blijadur ebet kejañ ouzh tud ar vro. Eh ya, gwir eo, emaomp o vont bremañ da gimiadiñ gant tud ar vro ha sonerezh evel-just. Ya, gant daou soner yaouank deus bagad Roñsenn-Mor, ar vreudeur Gillias, hag a c'hello marteze dispenn rojoù ar vreudeur Maevas, sonerien ampart ma 'z eus. Ah bah ya, un den bennak, piv oar, kenerzh un otan neuze? Poko trouz, Kenavo!